Taubona na kumukinya kebirengeria ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umuruburyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi kwarigirie obubwenia asumu chandu bugurwire obere kugukwiranirira bono Ever Health Multidynamic Hub ni company y'ububwenia kurwa sensi ya buindi yikurwa mariogo yimete asamarwira mange amariogo ayo niga kubwenia amarwire buna oburwire bwo sukari arthritis ulcers asthma amarwire ya komenta bagaka chinguru chubusacha ayugo sibyabangi enchera y'urwiburo ayakubwenia uburwiri bwa sickle cell anemia ayugutanka uburwiri bwa kansa boigo uburwiri bwa prostate asabagaka samalita ngurubutankani malita mulias gonde omulisia w'ekanisa ya Tonga SDA Church kalina iwete Ever Health ya chire ase Kisii igona atendije clinic yabo abosongo ase family bank kanga malioga pressure na yesukali alafu nayo ulcers malioga kana tumiete na ona tumiete mwata ni 3 months bona onde chinguru bona bango kolega siane in the normal na dental korosa Koro Helen Mura na chitega se clinic ke Ever Health ga bosongo ngaira mariogo ria wira gokonya mama nkuru January rwarete stage 4 cancer ye cervix igasobono iga ubwenire buya igotogotoka ase amaga cha family bank second floor room number 07A. Karibu sana Ever Health Multidynamic Kisii branch, sound health as part of financial freedom. Ngoko chabo cyasire mbaraga gabona rero yangeye ni hano nagora ni kwagora ko bora nawo bire gukora no any okay nagora tugama se ya nago teri tugama ise umpa mama na uchanga bona ndikire ndage kubate bana bas tutapatana mbele eje kwa ibire ko nyumba ntebi ko nyumba akonyora gokoira ni kiora kare turi ko yibona mogasa igoro kwarara bube na ikira je atina rabobe nonche nago kire gokorera lakini bona nago uri ngi wacha ko nyabeta Ndizi TV ubwenso bw'umugusi nigo bono yakoni kirundekerene nego kurengera chibice chinkiya na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi neji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo torine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi Ndizi TV obwensu vuomugusi Buya mwana mwancho molirio Ndizi TV nande gato esoira asikingi giya siasa na magendero kera bagani bane baikira ase studio ase mambi yabone botambele tukuri Jumatatu abagani bane kwikabara ase studio abagani abaho twakwanda mangana siasa twaranga kiegenderete ine siasa egenderete usama magendero naro bane badana siasa nera magendero naro siasa kera bara yana kutoka chora baro na kibago tobeka ase siasa gose asa magendero abagani bane baikira ase studio ase mambi yaboniga tujukwana mange ase mambi yaboniga igirwe potambe kwa tena gendero tobwatia ujumbe yao nyetumi kwetera si namba ya 0792192834 ibolira ganiko boli gose ujumbe yao rabra neni nakobori dina orojina serikali ya Kenya kwanza ngoja gatabere na ebintu bitaraikira na buya esali serikali eri enkoro iya jubire gore ndo murai umukoro gwense ya Kenya uri muhe wa Kenyatta itugori gore karane ngasi kaunti Machakos na wate dina yaya yagonya gutarire mede yagonya gontamera korange miremo ya ino
Andaka teo mabos mioro moja na bono iroberie 2027 ngote morofa. Ayun siasa na magendro asinsi ito ya Kenya to tujukumurikira asorongorwa usi. Ane insecurity arokene kwa asorongorwa usi ayun sindo juna kwa nena insecurity ngoferi na banyanyimbo ni ntwa banainji ngikia beire asorongorwa usi ayun si ime yandi Stevenero obwansusi asomurubiri kwensa kya bono mambya so takole birone chingaki tenda ja kurwa soko bokwane guko olimoina arato kwani arato debira ningo na banya no manyete ngiri na bora nyona lero chiri ni taringa karibu sana biyabona sana mbesa abaminto bale bamatangirata Ndizi bono mambi usiyengima Gusii mwensi asimale kanyingima abale YouTube online bono mambi ngoba kwani mbiya mole mwensi na ande tutwara bategera lyubya ayale toragambe tenya sabu murayito Yes, tora de brieta na mete bono bono murayo se politician uko kwane igora kiagera koja kwande funga na bono kwana murayo nje ngolo Nyanusi mwenga omo koli biashara omo chiobo songo nando mwenye biashara nando mwana siasa safi kabisa ikono tuna Nyanusi mwenga omunya biashara nando mwana siasa senza me bono aja tevina dende na no mwana biashara abuna sense marende yamagendo na sense mayage siasa politician na erba ko yamagendo rayo ayungu nyali tole bada ban dian ta soko bokwane boko bega iga ne rara tambato asibambia boniga ara tsugi karibu sana mheshimiwa ndio maana sasa karibu maana morale sili baga chamali da nguru Beuttah Omanga anjeru mana biashara ande basongo angorani driving school ko bevis anda na rabeiro borai yona anjeru mana siasa ande bando yes buya sana ko mwanju mane nuwete abagani bane bara studio simambia boniga anene asigurto kwande siasa na magendro siasa politicians abona abno toku ata mostana yana bana siasa nina bara kwa studio simambia boniga turajaka Nyanusi na Beuttah na ensenere buya mintombuya bire bisumari tose bado ntorala Nyanusi golengana na bintu bina bire bintu mbiri buya ko chakera amangana yo bogima bo komenya nse abante bago patisa komenya ko chakera amangana insecurity essence insecurity tera ligere buya amangana department corruption nero essence igon toligo tabang nse mbiere oboga yobo ache especially for national government bo atomigire bono paka wekera umuntu ando babwate na nechigali mbali gosoka na gali batigete chigali chinyumba igobonto tena matumaini tai digato sabenge mabadiriko nabo gochimotu kiagera gwekera boni igaro etobwatire bantu mbali konyara ko abantu mbatai konyara gukwana indagera yokolie guri tukaseli tuko bantu mbali konyara kubora endagera abantu batakere ko ligata toli tuko abantu bagotwara 1 mil limo Pedro nase emurai Beuttah roje na are we heading in a wrong direction or in the right direction asiboniga ntole ina better place agarato kuria sinsi itu ya Kenya Beuttah mbia mana seli swali ase obwenge otanda nombaro owonene yara omwana inchera roje no ikiro mwali otana wikasa ikire buna bona atamaitinga inkia uchikulimambia na chali negari kurwa iki Nairobi na chanyo alekenda kugora abana na chaire school January osta koira university maitio senko irale lakini omonene bwense era agasene goteba ngale mereri akeiga mwaka oyo mayo chimutu ensenko beru buya security nero is really a problem Kenya yoka teresa ne kiase oborai bwaye na ku provide security sawa na inchi but at the same time abaskana babo toimogeti toko ire nsende yani ntolishwa ngaito korwa ngaito ikire you know this is a total mess economically security wise yeah nothing is doing yani kende nkili ora tebenga nkiri in order ke ko mo Kenya some hope yo buyambo yo gadoteba to como chibono Nyanusi na Beuttah ngoto como chikiera we are not in a vacuum abara imbaroro both national count ngoto como chi nadi ngoto bekire in this awkward situation kolengana na ino kiara na pinto mbira smile anebiru Nyanusi bueno obvious ntu arwa bachori last year morayo bagachorwa abara imbarwe to promise a promise morayo arwete nga
mabadiliko nabe ne serikali yeye igera abe y'abantu bansi tebetibo kera chagete ko form government yaye igachoreta abantu bakwenyara na matachiri igo mto ko expecting biria kwanete na bia kolete enga bone school ko igunga ego perform ego karabuya omonto koligererwa ne principal ya school school principal ere week no mueta na mukura na mukora public participation na murete mechango na muru chibesa cha motivation. There will be no performance because after muachire inubona stakeholders a principal still is the problem in that institution school tako sukakuchande Kenya problem erororo ruto pweka kolengana na Nyanusi na principal to ruto na lesio yenze ya Kenya nere ubwato mojando na jote na kitoko yokore toko mwaka iziko ozenga kitoko yokora to ja sense ya Beuttah motoko moji Nyanusi ro tene numara ikwenze motoko moji ase okwenyoro kutwenyore te bono asense ya Kenya uno yo mintatebire ekeruru murai mutwarie kendio ske koba nayo kuboliwa kera ibirengere biria etaba Kenya ni jihope chiria etaba Kenya kenge chenje kenkebeiga bakamwigena bakamwegas bona ikero bitaraikirana nabo bakwira na maega baboringa biria totebeti bono ngakibiaba so is banyere bebara omanda uri kamera bya kabisa liga ojirigere bya Beuttah ndanye nyora bya kabisa higo nalo tebanga ekero murai wensa ari kurigichikura na tebeti abakenya ibinte binge sana ibinge ibitaraikirana bone se ekero bitaraikirana abakenya baikira ase bakongusanga igato ngaine tegere turamobeka obisi ekero ikirete igo then obvious is to blame ekero ikire igo nere yeah asene injirane tora Rusia ase ingore tuagure nyako beka mara barende tonya ko dire ne bunde ya wete ne kanya ko dire baka mara baka yitiro jagero to lora isi Nyanusi se ko te numra ipo ensene ro ke tora so ko bono history nere ko toreta bakoso bogambi oboro boni ebibilia nko eresere igoro yobogambi otugata boni ngabana ba Israeli karaba alirete mono bakumurero monene ngakora nche tokonyo murai Israeli twachandikire asa na tumike to musomboya akabatabinga karaira ngora tuligyo musombolo bwekene lakini bagamereringa yanto to burai buna chinse chinde chibwata barai baye baka akabatabi tigatoire chinga kitomanya gochoro murai rakara bamereri bagenda bakoso muruti oli asinya sae bakugamba sa akabatabinga onyore mwamereringa motegeto muruoti oino boniga lakini ebinto mbere mu expected kuroso muruoti oyu egente kamo abachande mo babasomba bae moko mokorere meremo oyo motegete ne chinguru nabo igo mokore gasi yinu ne chinguru chinyinge abokoire ngeri yaino nabo igo mochandeke mono kubobogambi morombo mubwata boniga mwengo tiganya saba bange lakini akitobwate kesuro ya Kenya lakini etwangotana onyore echenchiego chikoba tuasabire chinguru chenya sae chintabini aba Kenya ba understandinga omonto gokwana mangana matamtam amangana yime nyachunguse kochimagega twara history unabona abantu bense yembata bete kunaki inyogotegete gochoro murai roranki akorire gochimagega umanye komo kombe aboni ga muramo choranki ara akore gochimotu umurai bwense ekararenga umukonyi we president iga promise that within 6 months Kamalini Stadium, within 2 months Kisumu Stadium, Thika Stadium, and so many others. Bintebin bibeti for the 10 years yaerete. Nki abantu baito bango twale trusting anachi ko change. Endanyo biribi ebisini ni ofereti. Yesana ekertugirna ase Beuttah tora kora national sini tumago jabona ase rogoro tumago chukwira norro. Igonto tebena ba Kenya etwangaine tu Beuttah ndojieti ko okoba maiso okorondore dire mbakebo kwa una omorai omope na moko na garmu asabina ma sako baga na mono chande kaba kemba ta mete maiso ama ena araba Kenya na ba bete wondinga genda ngora lakini na tolerende a change kiro montaga te bangere better than the rest bakaranga uhuru na bali aliko support babo Raila na bande
ebarachi kogendera no borai bori bwa konyara bwarosirie abakenya bono noyo nerekera acha akabatebi ng'a ninche nabereri chiburi ino lakini bono oikire asa ari go promise everything paka nayo nebinde ekera ari kobirige na amishwa na bari kuri ringe bimbi goikerana lakini senja da chikura ake overcommit overcommit kiria osinyiru kuruonga ikinge goikerana handi bono sengenjare president osinyiru gosaba mabiranga ikina abangainete bona okuneke bono nothing is moving beyond sibira at stand still ibono yagedrense ekolekana etantaine inche solution indoche yare koba a shade off gose arusi abantu le surrounded bari chi advisor chi aye kera na ubako mu misleading economy mbiere anyesukume bunere security mbiere karaira abande ngumbu yento getekerega ariko barusi opia aleta abantu babate biranga liebiya ngakikenye bwana tako gosuka mutwe aliera change lakini as long as yabwate bari achagete na barauliria abete so nin na ende chi minister nchirichiria tarabutonde gara abande bastuke ngatiga tokore gasi Kenya bakongumbaro bono ntotebe na umwaka w'ekirubere 2027 nihera baraibari gereiri na bono tuatakire siasa mono kubwa magendro Nyanusi yatokona siasa ere osebado na magendro bano asa mangana national government egento kerororo siasa anyole raira atachete gotebia abakenya ng'a epetroli eyo mogonya kubeka na mabuta yetaye mogonya kubeka koruchi pambu eserikali ya Kenya nementete siringi 30 igoro chigo so mufuko kango tarehe 14 omotiji tukeriria igeteri tarehe 14 kanga mabuta na chiete siringi 250 lakini ase ngencho onyo konya ya rule ngara nkoleta le dosia erese nga kisiringi 30 chimentira samafuta bone baiketeri tukoliri bakakira na jisimi bagataye mafuta yandi tigakire na Nyarusi esiringi elinda abakenya barole nga there is hope lakini chibese chiga 30 shillings olenga na mafuta abere consumed Kenya ejine chibese cheibiru esenga Kenya morio kokorwa seme uko yabantu inga kichinzini insiasa as we go ahead kogenda guchi 2024 president nkoliti usiera mavutaya lakini ta konya ikirigo lyo urwanya begete 159 kero urwa kuri rubugambi bono igaranya ikigo chansa ike 200 shillings akore rororo abatabinga mabuta na iyeiri ogokumia konya mwakure ebinto bono economy go jakere ko ngana siasa ne the president is playing politics with the at the expense of ebantu ba Kenya pero te gorchen siasa en siasa de Kenya nane to kora siasa ye abantu baralere sina emiake edgardene tigaba Kenya bara korwa magendero osebone barojena succession politics ningia na mete kwara bete kerogo ngakioroje siasa ono siasa maeteda gakitiro atebe nga break nero kurwa siasa ya Kenya kera kiregento ke okorwa siasa nara boni alwale senator ya Kakamega ogoteba nga 2032 twajagire kwebanga aba central nkworoje bagoteneni bakagera bakachikura chia UDA chigatenena sengencho barigire nga engenche setup ye line up konya jagire korosiwa ngo displace yarenge gachagwa igoto goteba nga ngakinere Kenya rabe tabwati siasa bakanga tigatuganya ka 2026 siasa mayo chaka igo singenja tunaretebo wikaturie njera tokwe balance gokora siasa na magenderero lakini bono obo bembolinga eserikali eliero bono iga already era yarire iri moto alinga na kitochi tigara sebirogo at the expense yo kolega siria egerete barobisi bare kwanja bakolega kwanza bara kolega batie konako kuminana na siasa ya UDA ngo chikobe deputy president ngo chikobe party deputy leader bara kolega siasa ba promise tia ba Kenya na Kenya rasuke yaro ko bananto entrete no kurobe karo se ba Kenya gasomo gwasmiro moja to entrete ukurobe kana wikaboni tange bindu bionchoreiri ekero ko boe kero ko nyama ritual ngasamendo ritual ko enda na mandamano tange bindu bionchoreiri piu njira bondo chenga bionchoreiri igomono mbuya bantu berane par. Yes, egara bono turate bunge kenko bakire. Orochi chinkwana chirikwana chienderede chikiro mwario. Almost chirie tindo chigo sekene kero kiara na tegarete senator ya
Kericho igore kara barenge sotik agoteba ng'a astwikire ntori go change bintu buna bire ntori ko irani bogima bwa bana inchinse ntori ko reduce anything onya na maandamano tigabairane na bari ba muina na baro batebire ng'a onya muri go sukia magutanse gose mo change bogima babe afadhali bona intuntoro chisto uchi then inki bono roje getigareta sama chingwana chiri maandamano tu Nyanusi keno ya mata karwana haraka tena kendo getigarete no kwirna se yesterday torina laira moro dinga ngwasi oriale bintu bire obobisi itakomanya nene konyora nama ndrojo moswati ani njiri ngo chandwale sana gero ya maguta atebena maguta na bana bamteri ayaye ekingi ekorokina torane asokorobekana Nyanusi entara lezi ngane yo iganda gata ya bakenya iga onya motagete komenya Kenya na gusasima baruoti paka no na barababi namba ya mukora abatumura ababacha abataka bo muiso ekegera monto mutaka akera abatiru iga konyara kobaraisi kotegerera amangana yeruotie komotebie bwate chibeso mugo abantu baise kolinu enibo bacha koe gochinga kichie campaign ebakoroberera ini koe guchibesa nekero era tugane ngaba Kenya mbenya alite begendereiri kibiasara mikono mimbuyere abakenya bali stable they will not mind about your politics and campaign era bamuna chinze chinde cha Americans you don't campaign for them iokoru ekwerende campaign chata yao ba understand ba kiraigo ba manyali tukolia voting na ligocha kwake kurekera kero monta kwenya iga seito tuatesirwe paka bono Ruto nonye na itabantu na ndache para gaiga atebenga natete twa 200 kero monto no ali amangana ya maandamano ekero coward leader umurayo mwoba ekera igure gento getekera chikogera rubo bogambi igagutumeka chinguru nyinge mono goita abantu ndo wa the demonstration since karo Uhuru alenge president people were not killed big number of people were not killed bantu mbakiri masasi bantu mbaitiri president yengoba na ande tali sure gosenga nero romugambi iga organize a population y'abantu itwe kosike abantu gotwera na maandamano abantu boniga indi bataga kweti kegera abantu mbali koragera abantu tigabasoke bagenda maandamano igoro ya ujumi economy yes ni section yangu kwanero lakini bipartisan talks chaletre change ake chaletre obo toere rubwense obo toere ndo bakoraranja koruba chagete lakini bono koba part of the conversation ya bipartisan alenge bakwanere igoro yo kunyora ichumi yense lakini Nyanusi karodena yale botore ruki bwa bara igaranza pomas of Kenya ande bana kumete abuno bono njabuno grabona botore ruki bipartisan yale Beuttah ekero bawe igaranza pomas of Kenya baseka banywa maji lakini ekero bagosoka kujiari kiro monto kwana eliae karonso kwana eliae aronje yutu bakwana eliae ekimani chungu kwane bono gombo twarero kyobo turatebe Beuttah gombo twarero mbona twarero mbuyo ekogera abaita ba Kenya opunga gwetera sichinkwana chiria ebintu mbichenje na Kenya nebe afadhali lakini ekero gotegerera ba engenje ba kwana mano bali serikali ime na bokora ngamba na gotekia bintu bi serious ekero korra ichungu ago address raira buna no montole equal yae gosolense yae na bokora nga there's a problem maskanita hiyo na ende karaba kwana mono ba kwana no boene nunga ekenke bekenge koba yani already ba muetenga nkibwana takoba nkigata likoba so chinkwana chiria bono chinkwana chiria echialengo just go by time ruta stabilize serikali yale kiara konyora ikirase ya weviri sana lakini problem nero orole nonye nkwendero goralia sebalenge sotiki goro minister kugererwa ase president yere na halimbo sigisi ine sigi nonga bintu mbiri buya chance ise kotoka nga wono tosoe para think na bera abe wash ko abune talenge there before machumuri on this tv no tondete ko bana bageni bana simambi ya boniga asumuro berio to kwa na siasa na mara kwenda to tora kwa negero yibi korbio bosaria
aso ro twari we insecurity ya bere kun twara jakera Nairobi go tirimboka ende tuma to go jaketa bigi to yeri tukura lero anene kiara bion simbiro mpaka insecurity ba kwanda abuna nebolete ebintu bira kile wana kata to kora kurugoro engane ya moto kurugoro Nyanusi to jebona se county etorre bikoro byo bosali bigenderete nkikia yirire umurai bwenso mukoro Uhuru Kenyatta narense no nairalete kwenye taiyo na arasoka karikino iranire oire aba mubasimiro moja leaders yo semerna aba kuire serikali 2027 bako mochirie serikali ya rona patie kumutamira kuna na rosareti uchumi ikingere asensite yake Uhuru gango gwana kera uruta kolete campaign ya tabanga oburai bwa yembo bwe kano bwa Kibaki bono igange koiraneri ekiagera abakenya batebeti kunga mugotaka kororo bugambi obuya mbori bwa Kibaki ebu Uhuru no bwo kwamereri no bwo kunyanyasa abantu bono binto mbichieti ko baboigo bono Uhuru nera expected ngonye gochika babuna Kibaki rende mbu tigango torre Kibaki style ya chake gasi when Kibaki took power korwo bugambi bwa Nyayo Kibaki iganyorete economy ya Kenya ere zero chibengi chinene cy'ulimwengu konya chia kebiri Kenya ebuta abantu retrenchment konya yabere 202 Kenya yaeriro butaka bwachire ebinto byasalikire pi chi para nchiankorosiwa Uhuru taga promising agocha buna Kibaki a change Kenya lioka direct tago twara any bench ochire korwerio omwaka oyo mwerire igagonya gutumeka nga hii uchumi iliaribiwa na wale wenzangu bono Kibaki when took power free education ya beta implemented within 3 months korwa beta suoni in December goikero mutienyo kabera wana wale school bosa pago soma free education buna promised within 6 months cha Kibaki obugambi kera sebira kitabikanga ya ko mu machipara ko igora chipara chinyi chikabe kuchira mwenze gachaka ko mwama oyere for 1 year igakonya ko irolere gento keringa Uhuru nero sareti economy Uhuru ngakiyaje bantu mbabutiri jinse chibesa cy'ulimwengu nchikaneti igoro ya funds njiro go cha Kenya with conditions Uhuru gatike tobogambi Kenya bwate funds from igade ko mutambe erekende nkeyo egenta bererete no komente garama y'abantu chibese chichigo sweme uko yaye usikuizi kwanye ko abana ba Ruto kibagwaturunga chali ni Ruto gosekia ngo Ruto ebaga kale Malaysia chibese cha Kenya chigo soa chiagende nzeli zaramenda igoro yengane yo ekose ya Uhuru ebona irenire Kenya ukwanere omotaina tiakunya ko nkwana lioka korangi mirebe yao nkike kerengete nande enkwane yenga kiere asaba Kenya boniga Beuttah Biamano Uhuru nale laite we defend ngenja we defend kera yani itukondi ko era murayonde so bali serikali batarate banga Uhuru eke enyombe wansa kurwe gotonya amaje kurugoro ngano Uhuru okera imbura yatu so ogotarira kuri ku Uhuru waikiro mwerio jameni kera umwaka mugima mona gotarira Uhuru igo murakonya igo mumanyitie gento mutete okora because ebi Uhuru ataga korire na ebi agarte mugachorwa egento bara gokora immediately after basoeta obisi no gokora the contrary video Uhuru ara gokora ki bari basie bachange kire gento bakore na batagete bono kona koirorera ngano Uhuru komogosera bari so narengera itinere ko batebinga korera abakenya gasi tarinje mbate treasury tarinje mbate chitinga chikoros chipara tarinje mbate kire gento gikorania government tinchi etina kende kire gento gikorania serikali na batigerete inwe rani serikali una mure tago na gontamira ninche so Uhuru next excuse bagotumia kiara no mbarabo onye bari sure of what they are doing anga bono to kwananga mbakoreteke tari uko na gutoira na maganga Uhuru akagera iline signinga vafiri na barabo and Uhuru was right gotebanga ntigane inu kolega asibuna marobisi Wesano manchumuri Ndizi bini wedana tuaneza kunya kukwana igoro ya magendero na siasa zinsitu ya Kenya monte tuira na sorongo rwa Gusii kosomani SMS yenji mwatomira kine tuira na sorongo rwa Gusii tuamaji wana insecurity ya beira sorongo rwa Gusii ibikorwa byobosari gaiga kwa igwa sigete abantu baboire baka baboire inki kigeko gera ibikorwa byeyiranire asorongo rwa Gusii tujagira se Beuttah dore gure mantu kama gaiga abantu batena morembe toyo asorongo rwa Gusii abara ingurutera na bari kinsase national abari county gaiga ekenigi usikora ngana inki kerere obosaria ubosobo obo insecurity arogande asorongo rwa Gusii
nena si county ya Kisii kero asama tukabandu asenche ne economy ekera abantu basugumira paka montata ikonyara go survive bunanarete igakuyura matonga kinengere ndakore kyao kenge an extra queen. It's very unfortunate in most cases yase obosali obokoba abaskali ngwaturu baro n'abaskali abagwature senge chibunduki chigotoka chigotumeka inche naye ntobwati bunduki ninyegene tenga makordo bwati bunduki unless so ekero kungo abantu mbaje tose bo mwa MCA risasi rikabrutwa kento gete kaba na abayibi ba kawaida nabo korole tofauti nero lakini ekero abantu baremete bagutagura umurango nande batagura yonde basoka ondata barochi abutayibi ba kawaida. Yeah? It means ngano na baskari bali trained gutulenda economy yabasugumire to the wall baikira asa nambara ubajakira kolengera linga nyare boli nkola kana na bwate chino chibese Nyanusi oli na bwate chinusi kisoko genda na buturanya ole gento gete buka be organize na bakora bandiga bagenda so ase country ikire bona unless enchireri kiwe abantu banyora kabesa kabo kujumotua ndoje insecurity era chikoba even more worse. Ayo chikoba more worse. Nyanusi kolengana naye na ingyo itoro twara insecurity asoro murosi nande amangara insecurity na change siasa saba na siasa mai changere de koiremeri usekora murosi. Mbuya mwana marali. Njenda kwana abantu ba minto ba Gusii batengerete bonige TV and this TV mambie. Batavi insecurity in Kisii bono minto Beuttah kwanire number 1 inkoletwere na Beuttah. Abantu ba Gusii nyunki baranyare koli bono rero bakora ubuibi no nyembogaso. Chinyomba cha bante karo basokere gochi barua nabo konyora chibonire senge njo kuri yendagera. Obuibi bonde mbole bagokoru chinza cyabo tuko asenge njo abantu bakuganyerera abantu barure byasara bakire nyomba banyore ndagera korwa se bali bande bachete kuri yesi ngenjo unemployment ige ere abantu baito basomete chiskuru mbabwati gasi kanya tebwati mabaga yokori kabasai obuibi bonde igobwale tirwe na serial robbers abayibi bakabali bakumete abayibi ba robbery bagokora obukurumi goruchi bank niwe chingenja wawa muna bono umwalimu ogega obole tichugura bonchali robbery eli akodre tunja bwate anything kuti siasa eli robbery yenyene yakorete bintu biri omonto korokunga omonto naro kumete sano konya gutangaza unga korokwalege robbery eli yakorete boye that was not politics, it was pure robbery abayibi bachete boye abasigari batakere go to make a forensic means audit babwata abayibi no bayibi bole instigated by our politicians abana siasa ba Gusii obosali omwana siasa ategete gwa chief egento gete bono nyorango otemire nchira ende yonsi otimire obokora otimire obongainereri otimire chimbindi chonsi chasire bono ochirenga in the man of security or letter security in the process ingebe involved nganko kanyere security in the process yerenga security yacha temporarily ka koleta recruitment ye bibago biito monto gete elinda chifu succeed as ambition sicha ya watu cha siasa egento kende todo era samana ya siasa and eminto bya Kisii buna bisalete oboy bimbole bwa kolekana bwo mwesimiwa okoro kwa no we want to explain it kera utigato pole oboy bimbole bwa kolekana omwe MCA obaracho board agacheru baka boye aka kolera oboibi lakini budget ko ba successful bukaba covered bodi no boibi bwa siasa that's politics. That's politics. Yani, that was an organized climb through friends ba bomwesimi woli bagende
obo egaro kanengo bokurumimbo akole kanobo kebago because nobody was injured, nothing was demolished. Na in the action ya police after incident yeko reported, police within 2 minutes no bara sayo yani egente kero it has never instigated by a politician siasoro ngurosi Victoria Jeboni kulingana na wanasiasa abairire insecurity commander asoro ngurosi kubadga none jinsa zeji bakuruta kanko boligo na arano no mugabana kwa county Kisii tukio Jumapili ekero tware ngasi kanisa ya Maria gate Church of God na hata betebuna abantu bango bari targeted eyeirire mpaka none insecurity abaire asoro ngurosi igabana siasa na barabungo changia bara mangana ya kokoreka na asoro ngurosi inandi yeirire uboba kwa abaire na abantu bakakora no saa 12 timati kyo mentamini asogoteba nga igento kiryo baracho it was organized injira geteiga tiganda getigira igo because injira bero murai I can't come to terms singa ina kiegente kabiri kira abese wa chief kisiasa ndagetigira igo nga turagetigira abo injira ntonale goteba there is political thuggery. Political thuggery ni taite ko destabilize egere to kore mebango yao ya kisiasa uno tagete lakini onye gwikira ase umurayo ko organizing atiga ubuno mucho nyare begere wa chief ikero ki that's another level bono siasa thuggery ya Kisii paka sawa na siasa bagosoa ni ri ego cha senga baskari baito tara kore gasia properly onye ndi abaskari karko ure nga bagoseire nyarebe omonto getuchiro report ringa nyarebe ongoseire and I feeling politically mwana siasa getana wade something to do with kogoserukwane abaskari ndi ba kumu fast now babwatoria babwatanoria atoire na bana barai batoirunga oyo nabwate bagetiga action yebe taken abamura bali bairu court oyo goserta oja kurigina renja nere abamura baye bachigo counter so ogotakora egasi aba basikali binetakire ngochangira kore okoendera koba insecurity ase Gusii kwa jumla igona ari kubolinga abasikali bakore egasi abo binetakire mba favor ngaba na Beuttah abana banyanusi abana nyarebe onye amagosa abeire banyachunguse to the logical endinga inkikiagera tege kaba mba favor ngaba bara line wichana onye ligoso liabeire bali bwati omumuro lyogosa abwatiwe esimya eliwe ngobale okwana nere ligoso liriri ba address na ligoso liri ekaro ligotiuria na gutubererwa ekogera bono nchuria na gosere tunanjendi yabamura banse go on shield no on shield kolia mbabwati any security know how barabune chinungu na kutaka kurwana biya sana kertone tonyo kwana iga Nyanusi katugurana ntwara baga chesiu jaja se county ya Kisii anekero corona chesiu asegoja iko manyana sayo mangana makongwaro chesiu ja ndo arabara ntina ngo debroid chesiu gaiga ntwanyora majibu ikabona majibu tayo osnyano suru badai jibu na ngo debroid chesiu yana ntuma edi majibu gyara kero koria chesiu kero ga debroid ase oika security committee ya national yagiri muna aba chesiu ngwana bali osino badai jibu nche no mwana siasa naende mwana siasa yagotumeka political science kumanye gento gete kiekene oteya abantu baito ba Gusii abantu baito bamanye ekero mwesimiwa oyo baracha goteba within 2 minutes security egacha komokonya nkoere sare naende oteba nga konyanaria rule o deputy governor aikire nyomba mwaye which means that is political process engana getekerane no we want to tell our people to manyenga nga insecurity yego chero so MCO amangana yenga kiyeyo nali yarenge nga kinga mochumbe o South Mugirango otangasire kabisa ase media house kerase paka chi YouTube na kerase gotewanga ngwatebete agotebi gavana ngwatebete nga aba chesiu ko bajete 5 pick up yam this time you will get pick up chinyinge
That's one. Second, ina mangana ya ukwana ntomaiti bono powers za jin tomaiti because powers sending chase you to a place. Aina ara mangana bolinda gote togo tiga tote bia Gusii baigwe kera tingo ire neliturwa questions. Ekonyo promise ria bantonga na mente security mbaba bange na indeed security abasigali ba chase you bakagenda baka office ya governor sere baga take positions for lady go threaten. They were not doing anything big, they were just threatening and with their uniform. Instantly osoro beiro gotumekanga governor, you don't have members of parliament, we don't work with you, you are an enemy. MCAs have moved, even the few you have babumbosa mbalinaye deputy governor nganyire korwa sole di atarita simbago tageti bona ayeningo encheranere boniga nkonya kolerole igoro abasigali no basigali ngocha bara bange we change them baba civilian, there will be many civilian in Kisii town. Ekina kibono togotumeka kerokende tali security ekale ne gangi gete nande osoro bairo koruchi onyonga nabo gotumeka abantu ba onye gabana kabata abantu 300 banyale gutwara abantu 500 ngai gona ready for confrontation bono igote are prepared roja second ya Kisii yo side insecurity na bana sasa banyaretire konangana yara koletira oyo noyo yes yamangana Kisii bono in short mwezi miwa osoro na baraibande babwate kanangala liekebe intention yabo alengenga maybe there was a petition yanko ruled in Kisumu service board it could have achieved something positive to their side lakini njanya alikana ngabazigali bache bali service board ge kobwekina ngabazigali bali bakonye koigora chi office bali bachiko soime Pakenya sawa yote imungitie service board was dismissed. Visa ne vile vile genya no kabisa semambia bwana kulingana na maite akingirane security. Yuta tukwa the security agencies ya county ya Kisii. Yotinya no sierao de abuna abana politicians. Ngeba zinasiasa bako gera into abana inchi twitira na manyinga ekero tukwa security agents ekero jo sura okwana osina simitandao osokoraki. Ngeko gera abana inchi tosoro ina tujage kiathari osoro kurwana. Osudena na gavana bakurwana turana bakurwana bakurderana jimbo na bantu ba innocent people na bakurwana totel in security agency ambaro abakwatana baye guri baga oseba madagiri guri mwana ningi no na bara ya batarajira batware gikao ya security ase county ya Kisii bakwandelingane lakini troje bagonya kwana ase mitandao bia mana abuno na njina le guchinga governor kososoro babu ati control ya security apparatus abantu about control na national government national government ali sosoro ali member ali key member na mangana security angana bekire kando completely kurwa se siasa nje bana kwa kebekire nje bana acha gateba na ki as at now diria onye baro chiribira lia beire batara leta chiesuelia ibale kurangiri governor barangiri osoro na bachumbe bande ba Gusii osebatote bekisi kierane ya wate a problem kalia county commission regional commissioner timaiti bacha bagachenjigwa kareto amaeto provincial commissioner ne regional commissioner uibona regional commissioner anga aminyoga baka Kisii immediately bataratuma abantu baria nechi kompichiri chiabo kwenda go intimidate governor baisaranse batebie governor amagoso nara murabari ba boda na inu isaransa totebio bishiria ino bintu kia okora noro abantu immediate na baro bakoreki babo amangana yarigiririwe laboratory asobo karenga amagosa aralekanira gavana ngo kwanuleiga osorongo kwanuleiga ngo intimidate ora the leaders imanga no bwate control yete control inonye bwate then from there bakwana bana abantu abamobe community ya monga amagosa aralekanira na kitoji konya address kujimotua lakini bone karo bakwambusha abantu town bare tabaskali just like that na abantu mentality ito tumanye tenga GSU turi kwenda ase busaigo kwenda ase problem ere yasinyire ordinary police aba regular police and administration police ekermo koleta baria then it means there is something more than meets the eye so onye ndiba koleta bagusina ngakitira era kiara we are still moving on anga paina obune seturiete iga barangirige ka obune ekyo bateba ninga magoso na rekanata wichimotwe tiga tokolega kuna kuira na maega baganya ba
bambushia abantu town na abaskari bali babegete chiko bichimbaliri imbali gokonya situation bara create tension ya necessary na ndike ko ripuka town they might not even control. Wesa kulingana na Nyanusi ekerto kwa na yobo sario bo insecurity as account ya Kisii. No mugabo no kurwani. Ekia economic go statement yao wa yote na bono ni serikali account ya Kisii ekurwani. Nande ngoyo ko yirwani kulingana naye karongonya utakune ringo ngene diore nande na rago bori na Nyanusi na bao tevina Nyanusi anajuaje wizi wa kisiasa na wizi wa kawaida. Au ndio tevina na kio manyo oboibi wa kisiasa na wa kawaida. Na ndio tevina bono wikojo batevina wa target yare. Na Nyanusi tell us or attack direct. You know the makurenti anda soma SMS chinde kaiga bali baenda to ba imeyumoro belio asemambi yaboni. Asante sana ni ndoje na Dioki Nyaranga wa Januari imeyumoro. Richard Manga tena Richard from Nyeri tunawaangalia live. Asante sana. Mandele K News wa Januari imeyumoro belio atubwate TV sana asemambi yaboni. Asante sana. Midro mumanyi na ndo jawo ndino ali miyumoro la tena mabuli ya mayakigima ya sanzana zo kutobwati Dioki onjomba na ndo ali miyumoro la tena anatushika sana atubwati tibia sana asimambi ya wanapia bana sana neto tumachuchumbe chenu ridi ya baka tena insecurity as county ya Kisii niyo ya redire na bana siasa abukiro monta ndete kuyaka egekuba oyonde oriya bamunabahe no yonde oriya bamunabahe bakonyorana na bako komonda igo tige serikali ebe kemeroberio ase county ya Kisii inchembu ya Jesu necha emenya ase county ya Kisii inera kuri benge bena dena Jesu biyeje emenya ase county ya Kisii Joshua mbuya tirimba dena ko Nairobi Urban Center niko ndani bali no muryo ya Dorika Kerubo ade batubatu ya sana ase mambi yaboni asante sana aso tobwatia asemambi yaboni Joshua mbuya tirimba anda tobwatia asemambi yaboni asante honorable Cyrus Mose watching live from Mabundu Nyamira with my wife Barna Fire watubwatia sana asemambi yaboni asante sana abakati yaboni anda tobajujumba jaba atena watubwatia sana Nyanusi na turado tevingo na yengo nyere niliole na ngakyo kama nyobo hivi kwa kawaida na bwage siasa ngande kulingana naye insecurity endelea ase county ya Kisii neri yani ejete aso como gosomo gavana takwana mirme insecurity ya Kisii igere instigated by politics politicians na baletira mangana security insecurity in Kisii ngekora bakonyere sababu ne linga te intimidate governor te threaten MCS bara basani ba governor elinde banyole chance yo control numbers ba imbichie governor eke karogi asinyire bono baletire batumekire lietanga governor igarule Nairobi igachete ne bibago koru Nairobi iga bono ntagetoko boli ando bamintonga omwana olia oitwa ngani ga kabeira ase governor omobero ye go sirete no ole mochari Kisii opali oya Nairobi erabe ekitinda amanya ninchi ko bwati go chimotumanya nga yonyore bibago bikarwete Nairobi rende bigiche gocha abantu mbale baitiru ofio iga bosongo neine promise konyoro mwesi mi wagete akwanire nga ebibago ngo itubire one by one paka bikole naki biere bone bibago sinyirenga in supporters bali bago support governor na bale bibago na abantu bali bagete chikule 1270 na bale bibago 270,000 votes na bale bibago timanye tinga abantu balenga bategete bakwe elinde baisane kekiagera the achievement batagete they were celebrating because the governor tabwate authority ya lenge full because tabwate service board. Now the service body is in place. Governor is enjoying. Service body as a mangana insecurity. Initially, service board went to court. Etange new recruitments. Te koru gose abandombale balenge listed buna kwash gose worst workers. Barusi weto ko governor tabwata autonomous powers choko elimine choko rusia bantu without a proper process a service board bona banta baige ebalenke gutanga korusi komono bakana chibesa tribunal koru tribunal court labor court koru labor court abo bakogenda high court koru high court bona bachire court of appeal bona etecheti ko ba orders yekaba direction singa
this matter to be fixed on another day bono nabo bachangire monesegi bagotenga ati akende yonzi kebe abantu barigetu abantu bogukumia baka omwe MC yagoche zimidio tenga bono ndagirana se Beuttah nabo barenge ndagirana se Beuttah nego wendero kwa Nyanusi ngorere nange ngendo gatokyo monta kwa netabu ebiraniri wango ekero abolina ngakyo koronga wizi wa kisa wizi wa kawaida na wizi wa kisiasa ndobwate political tagali mwesimiwa wa Beuttah kwana political tagali nige gento getoko tware fugu y'abantu bako intimidate omuntu gete gose como dismiss completely ekine kamo kiabo agento kende abo bibaka waita mboli bogocha wetera tobate serial robbers na explain serial robbers these are people barororoso gokora oboibi konyora chibesa kunywera maruna gokora bintu binde byabo betegete bya magendero because that's part of their life and then tobwate babaibi bwachire gwetera economy ya kongire abantu bakagenderete kwibera abantu bono oboibi borororo oboboko bwati omwezi miugo ngubo politically no political kende nkeyo orata ngongo ngwetu alenge abange bagire baka Ismaili Omongo abantu yabalebo pone abungo kuira ni dori nalebo ekero makana to Omongo siasa wa yandere na se Beuttah aini Kisii county wale gatoko singo out itora enda Nyamira Nyamira nero ni Beuttah yae Nyamira ni turista ke kya kwenye tubwata mangana yoko mo beach kaba in Kisii county karo gidu Nyanusi wa abuna egende kege siasa o ta jarende gatia baraiget we heading in a good direction ya county ya Kisii ekro Nyanusi nera de abuna bado pana sasa no basi jangere dobo sario boko basi county ya Kisii inchepuna nagotebi nabo murai usana destino murai inde tinda itikubwati aimono kiera nale under investigations ekero omo MC agoteba ng'abantu bachire bone nanda maene mbagenda nabandi bachire asande ikina bagetegete uchunguzi hali ya jukiera mo MC olitari eroro ikero keria kebwate kwa niaba y'abantu abange ekero ko attack igo wata the entire ward go the entire constituency inale kuboria so bwenga abaskari bakorega cia ubwangu nande batu update bwangu ne kunyarekana twikira twanyolro yo chimichiria tebete nganchi asirete chigatoka chiko na waku 2-3 days later anyandira abaskari barenge bwangu nande sinsia tribuna chiko na waku bawuchia kachisigino chiri anga babwatira omonto batotebinga na kiyale sai that anga bona ayo minda otebaga anga omwana siasa naro obere implicated egere tumanye nga maene gisiasa kiarengera kinende tigatoranya tigere gonga baskari baitu mbaje banyakorere gaskiara uri no murai tari erore no burai yare ne is in office ekene nare goteba ngeri naki abaskari baitu buna nateba kwa avoid the problem guchimotua barangeria a meeting bari in church neba ne minister nyene gose PS Kisii baisaranse gaba nabo osorarbo nana bachumbe bali babo yani a structured discussion na kitoko improve security ya Kisii kera kuna toko na usuka go 2027 anything small ngoja kwa bakirege ntekenene mba igino ibindi baroji bikona kananga ne bikebike they need to address it now yes azini Nyamusi trigger na dhani kondan kutoka na kura tatu bwate bia sana Taisi Amisa tena following from Nakuru town tigana na Simba akore miremo gaki asante sana Nyanusi katoka kardana tunya kusoma ibiro bitu biashara de sana lakini katoka na hapa na siasa bado kama jina na ubale dilema berera age siasa atwarana bakale kwira ni nani asijinse maji matango sijikanisa ige ndiga ruinga kigere omonto ntenene ngwangwano sigabana bobe osenda megabana go sigabana nere ira niri angiraneri nire buya abantu batumege ekyorerikia matanga ose asemiza kuruderana chinsase ase account itu ya Kisii egiteri buya akara mwagenda samatanga ekara anana mwana kara mwajira samatanga inumuonasi kababa tegereri chinkwano cha magombo chiruwegwe mukwanye mogende kakero mukwanyo yawo kwano yaruono yondaswa tiga koba gosaria matanga ya bale bakwereire kyaramba bwato buluru nabo bakwereire babwata mayanda tiga kogenda samatanga
kochuko kura kokwane bintu bitaiyo akera abanyene mbara ngeretimo gukura kobe okora miguba tagete wana siasa tonga nara ingana toteba abana siasa abu umwana siasa oyomo serikali ya Uhuru ya Ruto ya choleta kabe chairman yo gotenera TV Kenya igoro narenge marani asa matanga gete bado taraisanekana ngana renge gavana kakore gepindi kyobo gavana igaga ndata gotebanga obomo pumo getutu nga yani kibogetutu igo yabeire county nga bono is praying for politics yo mogetutu aye kwalitagire kurugo sobo gavana inkirando gukwanira mangana yense me unity yense nini unga ko unite aba umobunge bogetutu north no mo senator otigo mobunge okitutu south na gotebya ba musenga nchwa mana itora nyale gukwana ne south ne voice yamo aye bunne retired governor unite yo Gusii tigana kubagana egesaku geito ngerinde nga acha kerenka koreta ba MCA babo getutu wamo elinda amanya kwenda guchisuka chikoligiena we are talking about a leader we are talking about leaders this leader baturubanya matanga nandi bakwana insecurity ali omo county commissioner karo omo county commander karo ikabakwana baikaranse se boardroom para sunstona na manganaya obosari bosira si county asa mangana security in Kisii county a chairman in a county commissioner we should not talk these are politicians their language even the president criticized the weatherman agateva it will not be El Nino, it will be heavy rain. That's a politician as a president. So na kwa na mangana aye yo kungusa bantu yo kukwana mana bantu ba na se Beuttah nere anusi wa kwanire ndera ukwana na montra ba ukwana se politician angusa bantu ba amatena bantu bane ba kure na kibonongo yotari tani sentiment ya ndete Beuttah kolangana sikolangana njuna mai akerego ikero mwana siasa gukwana mangana aye sawa na inchi igo maybe onta edwasio monga otemire kuru ase security organs osinyirwe maybe ojira all the CPD all the DCI or all the county commissioner basinyirwe bono ikira sawa na inchi ngatiga bairaniria machibu nga na atemire iga security ito yasinyire lakini onye ndi abantu bari ba arrestoire confidence na ukwegena nanga ekero baigure gentongo korabare mbagweta maega nande bachi kuveva uri okageire ngana romo sali nande bansa go side nere bamo protect bari bakumubwata bamuire koti go somuchukulia atua ekero ekiri go ng'abananchi barusi trust ya sabaskali bona abananchi babaskaba abana siasa bali abakwendese public egere bali report back to the public nga tuatemire yasinyire so only forum bakonyora bono asa abantu barabange na matanga ayonsi aguchangiwa asengenjo abaskari bali gusaba chibu batari gokorega asiabo ne bwenerete go afford a problem ili tarachi go escalate go setaragenda asa tambo goto debe na omo county commissioner naigino na ne koli yo mugabana andonsi ta motegerera na no insecurity ya beri kiara bantu bartu de ne county ya Kisii mo county commissioner naigino security ya gavana konyora teyo order si chair with from local leaders nga with the security from governor influence local leaders ba Kisii ba what I think one member of parliament or MPs baka organize through friendship baba the national government baka with through security ya governor lakini ekero amangana ya chagete the president himself personally intervened akagera security ya governor ekaira ni guntu place egento kende the county commissioner na indi ekokoleka nankwa abekero GSU ya chabosongo GSU we should not talk about GSU coming to Kisii kwani onde na kwa na gabunga GSU tigeberoro this is not Kabedo it came because of a county commander police commander over everything abache because he influence yo mujumbe gete Gusii yutu taketiko enda mono ekaracha baadaye karoka banagenda media security ya GSU they were withdrawn immediately there was even a crisis ya security Kisii communication in who brought these people what did they come for what was the mission iga ya beire kwerende chabera
iga Sondu. Because Sondu nera wantu bachire parliament batipetri about the insecurity. Security ya Kisii does not call for JSU. JSU is a cabinet meeting, authorized, JSU manya koenda in a place. Ekero members of parliament of UDA, including Yumonto Korokos Kasudi, na akawewa leader ya ESMA, ya basigari, a constituency yae. Na bobale Kenya is the security of the country, yani maana teyo yogo tuara security. Na ruka zungoli kurubunya meuru mosojo imejade menge ya insecurity nigo ekoretwa na abana siasa bekiombe kia ongwae na osoro igie koreta political tagali against gavana Simba oko konga kubugima na bona koreta monjano yoruka mungoli na nabande bina ikabona zozo mezi yane na isomire igerende na ibirengere bya ogwarure asimambi ya abonio Nino General Patikirera watching live from Menyingwa adanwali me yumurubire atugwati asemambi yabone ibiro bito byarire ekarama da Joshua tomete jideka isano joka torogout asuwanje kwa Joshua igera bantura kon ngakuru mojano insecurity county Kisii security era rais era rais pi ni rais mpaka yes chase you to akwanire it was influenced by a member of parliament of you wekaino Kasudi ekine gentegeke what is there our people who suppose who believes that the change must be there tigaba support governor to ale tema badiriko ali atakera governor support gu ndokora tagalie no Chitindi kwere maswali go. Etoko tanga ka our people. Okay. Bono, okay. Iko gavana isi ko siru furi, ndoko ratagali. Tigawa gavana tige go siru toleta rutagali. So it is tagali ego cheche kurwani gavana. Omonto konyereta. It is these UDA members and the supporters of UDA from this region. Bono, again, to basi nyirenge neki ekero chikura chenga koboliwa, they were not active. Babuwe chikura, bakabu. Ekero babu bono bakatanga means your so power is to use tagali by intimidate governor, by influence some MCS to their side. Bono, again, to talk about Wangeli chita ekechiga to election in sound right. Our leaders must stop sending criminals to the governor's residence. Abantu batokire bachire bako governor botuko batagete koline wall basoe compound ime. Security bandora body abanya bono leaders bako batomekera one of the suspects. What evidence? One person was found ekara kominyoka kurworora sa chiete kobuneka okogoro agateba ngantu totomire na nyarebe yina mangana police ndojigobeka bono amangana yo achire anya gavana live ya yele threatened whose life cannot be threatened is it supporters by governor? It is very easy because they are very easy to be found. So our leaders tuara mazikani sikaga banaga mbe miaka ya 5 mogweka 2027 injo pima chinguru cheno anya mo konyara moganyaga mbe baga 2032 gavana erenko boliaro president and that is the direction tokogenda we don't have time to waste ebine brenge benya Nyanusi ande bibwa dibwama te bonde bwensi mbibwa do bwama that's why we are in evidence bwana nagi evidence no bwana mondo obnegire oli obnegire kya tora kwa story hiyo ayo dene ebine brenge byo ibi to kwa ndo chunguzi ndo bibwa dibwama te bonde bwensi ebine brenge benya Nyanusi ekaronda de mheshimiwa akwane nere ngwana yae nanga kitokoro mejande na odena national akunga adena from Maran adena mugabana omongwano yo atike kungaina umwana inji oina ya wadress Nyanusi His Excellency former governor Ngwae only requested elected leaders from all over led by senior senator to unite and not kituzja ana odena nae to misidia ba 90 oyani gade dena nigo ba tebete ayune de bando unite umoralia como studio Gusii mwate magokwane Gusii no nyana kitu akwande tinda mayangere gwata katokwane ekarato kwana bono tagali nesegi lakini no nyene Gusii kitu akwanda sana lakini nene na kerengere kiao ngagete na kwa igure nae
ekerengerkianera automobile abantu mbali fani odena tu akwane ke usiti medina ne ke garke sto akwane lakini ne nakitwende to kwana karungona nakito koro mochando yo bwa mangana ye insecurity kero yaga garenda abantu kujaro kabale babu ne ke konengana ne lakini nakito kora beauty I think oyo tebire ngatoke ye gesongo I think ntikia musumbiri ne kitona okwana boire insecurity insecurity na kiwantura yonjole gose no bosalia sawa pole bono tu akwana insecurity mono tiga totebenga amangana obosali gusina Nyamira igara ere ekero ntutweka tora take security ito kobege ntokere serious ntoganya omonta acha ataki Nyarebe omanya Nyarebe abana ba Nyarebe na bagendo okire omaite nga your brother no mobe okire osochori y'abantu gete gosenkuru ayibacha kurwani Nyarebe next time ekero insecurity na kitwata abato kebeka obosali bolie karagwa oborendi bwaborire ekera bamrabule baikira se bachakire barenga bono bara above the law gose bari igoro yerichiko banse gosalie ebintu tukaga bunaye buno robisiari obada basikari buno mogaba na gosomo omochumbe gose ore gento gete ayeno rendire omuromino narendire ekera gotara rikori ekero security eri asarikire town ma gosekera ase nkonyorere mamo mino konyorere moisoko mino konyorere omoigwo ekera akirwa akari nyagetari nayo gocha kuri uno morainga omoigwo wakirwaria ase enjoy security yenda mokonye so tware konyameki ebenga nigasie itontu buna bana inchi kurenda ichada nkurende ondende okorora sobo sali bakororekana make sure take responsibility yoko manya abasikari na ndi ntu anja gutumeka kurwania abantu bande senge tutata kogokia Nyarebe gose karo tukura bantu akorre pi ase county ya Kisii amagendero naro asoma kwa mo twa mugabana bero bisi gosobo karibwa be bana siasa be serikali iri arengo especially gavana ya Kabeira ororoba na mujumbe gete babere bakurwani gavana sana lakini asese gie yiba murwaniri gavana otemire koleta mabadiliko change erororo ebirasi mbigandete kwa gachu chisuchi amagendero naro kwa gavana asiko migavana te gabwate 8% ibere igana jetigati pieza agana tokoje reto asingo Kisii county yoka esali yebiro bito biara no tukurangira togere bono county yibere kyara insecurity asigusi no jesu yaje asi Kisii county roja magendo naro no ebigore bigendrete magendo naro abantu bale gokeri ase amagendero nabo bono siasa etegetie center stage gose eire kibaombere kubuga bintu biri byakorirwe ground onye nditwara go change tori basie ngenje to communicate ni public twakwana kurwa stwachi ko koronchi project twakwana kurwa sege ntogete kegendete ke konyo mwananchi ndoganya matanga tuchikote Nyarebe kuna kurutana kuna kurusania magoso tukwane inchosoro lero na achira egento naja gukora neke inche simba lero onde kitutu chaje sauti okibagendie egento naja gukora neke yani bintu gete bikorekana bya magenderero na turaikia bana inchi level nga magenderero naro lakini bono mbabikora ntobiro chibuya because ekenene turoche na mangana ya amatusi timaiti ose mbwanche nkwande Nyamira egente kamo yena bogwe kwane dedeke yamoyoka ekentwalo sabara ibaito ba Nyamira na barabo lero litukuli na tu kwa na mangana Kisii Nyamira ne manu abu na geko balende ne manu ya Kisii nero chitabinchiro na jiro chitalingiya oko ibuga bana ochira segete ochakira watoro ma debut yoye can you imagine impeachment ya era about 3 months almost 3 months ago lakini moiso onde narenga matanga bokeira na ndago tebanga debut yone agakora osenaki senator nero ko enda matanga skimu nero tebanga governor tarakora we can't move abangwana abari gwancha gosenari kuborio mosike maraga Nyamira rwete utakurangiria abangwana abaisaranse bakwanirane basomerane away from cameras gosenaki barakonya Nyamira kera baise gotiwe ngenche bare oya go play moyo amatuko na koerare na asara to konyora mbali abana inchi bari twa tukagerete ngantu bana takokorerwe basi singana yo muerto gole ase second tate message nebe deliver abantu baito bagusii na Nyamira na bagusii mwensi asemole moroche kiame kia UDM ke bwato ko yumba obochori mbobe bwe kiama gia ODM boniga tutagete ko prepare governor Simbarati ave ready ko take over emanto yobora ibwense 2032 injuamo to support governor kurugira siruti abantu register sepati ya ODM asimio
tobe tayari koleta mabadiliko bwatsi gavana alete change yamang'ana aya igaye bibago bikonya gutumwita oni bicho koleta fucho biragereri na gusaba Nyasaye to wanja kwa Josh Jem adena watching ringana lya mwere karona ringira bisero biane ibona Nyanusi okori na ringana lya mwere nje to agose producer sana kiringana lya mwere bia mana sogo twali bageri tukwana na wananchi baito ekenene tuli ndane no Gusii tuli ndane na inde turwanirane chise ye chinyinge ngegerorrekana nayo muya guchia saba abantu bandi sikaria nkirigo tokonya ogwero ko muya saba sigisi bari go saba ikoyo go sabantu getera kininka ngoitana tuli ikiana kyo mwario kuna nabatebi nje no monto ngokore ya sale town onkorani school ko Bevis driving school ondo dagete challenges chiao mangana driving in Bevis tokonya ni birengario na for the better of our roads and into abanyane no magwita karuto gutumia chipara Wiasano manju muri Ndizi bithukorera bibiro bitu byarire kiara twaire chiteka igoro kinyinga sana pore producer kindo wakerambia mana korwato menda chinze jinere topic yale ngigoro mona ndo kwana tia mange ekere bibiro bitu bya charaje bya mana manju muri kero kwalire Ndizi bino Nyanusi litukira Jumatatu ajakire hiki ndo wakerambia mana kabama na into wiki ngima paka lituko lichuma asumuru no twale jana na Nyanusi Mwenga nere munyabiasara na ande nere mwanasiasa na Beuttah Omanga nere no munyabiasara na ande omo wanasiasa. Asante sana kana wachora kulira Ndizi bino Nyanusi Joshota na ronge producer yetu kura sinza mbele studio unapotambiriane Brighton Makoli.